кичинекей балдар бар, мындай торукта, мындай эмилден кийин буйруса, мындай ырчы болот элем, артис болот элем дегендер барбы мындай? Эки бала келсеңер мен жаныма. Келгиле эки бала, кайра кетесиңер. Бас бас, эки бала мындай таланттуу, өнөрлүү, чымыны бар деп коет го. Уялбай келгиле бир эки бала. Мен жаныма келиңиздер, кайра кетесиңер. Барбы эки бала? Атың ким? Экболот. Экболот. Исхак. Исхак. Исхак үйлөнгөн жойсуң а? Жок. Үйлөнгөн балдар колду аркага алып турат да мындай. Бекер кылбын дегендей болуп турат да. Качан үйлөнөсүң? 10 жылдан кийин. Аяч барбы? Жок. Чоңойгондо эмне болот деген, эмне болоюн деген ниет бар, максат бар? Кирбокс. О, молодец. Сенчи? Не. Не дейт да. Чоң киши болгондо эмне болот деген, эмне болоюн деген ниет бар, максат бар? Музыкант. Музыкант? Музыкант? Артистпи? Артист жакыныраак тур. Аферист болгондон көрө артист болгон жакшы. Азыр музыкант менен кикбокс боюнча чемпион жигитибиз, мен үчөөбүз ырдап беребиз сиздерге. Мен ырдайм, ырдап атып эле микрофонду сага тусам, тосом, кошо ырдап кете бересиңер, а? Кайерден болсо, себеби бул ырды силер дагы билесиңер, эл дагы билет. Кичине реверди берип кой. Реверди берип кой. Кичине. О. Маэстро болсун. Даяр болгам. Кичине кыймылдап турайлы. Эстеликке камерачылар тартып атат. Бир өмүр тарыхый эстелик. Күн караңгы, күн да караңгы. Биздер чийген айда караңгы. Кичине кыймылдап турайлы. Бирге жүргөн бактылуу күндө. Тынчымдалы козгой санамды. Эй, Лайла, калдың сен багы буйрулмаса. Эй, Лайла, калдың мен дагы буйрулмаса. Айла жөгө. Ашылыш болайын эле. Жалгыз дарак бирге чөлөн чыңа, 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 чыңа. Жалгыз турам ага чөлөнүн. Жылдыз дарак таң сүрүлсө да. Кетким келбей тура. Эй, Лайла, калдым мен дагы. Бул дагы буйрулса. Айла жок экен. Иште калды сүйүү арманы. Иште калды сүйүү. Ала достан береке ырыскы кетпесин, ар бир үйдө тойлор жакшылыктар болсун. Бүгүнкү манай сиздердин жүрөгүңүздөрдө болсун, үй бүлөлүк бакыт болсун. Кыздар барсыңарбы? Кыздар деп. Кыздар барсыңарбы?
қош. Алып қай, әкім жақтарым қыстары. Эй-лай-лай, қалдың сен дағы. Я мұна ола, я. Башқа жамалдары кәзің кеп, қолым қысып көй. Сағада кәп, чоқ кеп, ек жақтырақ тұр. Сүрек қатарды бай. Сүрек қатарды. Мұна ола, я. Соным бол ұрдай кемді, адам тарты, тарты ұрдай кемді. Не бұй-бұй дейсің, бұл-бұл дейсің, бай, ләне. Неге бұл-бұл, е? Мен алға қызық бағамында. Буй-буйға қызық. Буй-буй, мне қыз ба? Жақшы олды, біл балғаным жақшы олды. Мен, сен ұрды батқаныңда просто шашыл жырдадың, музыкадан ашып еттің, анан, әрбірін чозу ұрдағаның, мен әлігі аялдардың қошағын оқшотып кеттім, да? Аялдар, тоу ағылдым, жамандықта ұшыл нерсен, тоқтотты өле қойыңыздар. Шариатта жоқ, хадисте жоқ айлан айдай. Жебір көзінен жас шықса өлейін аялдардың че. Жөн әлі бір 12 тас тізілі отыралы қор ұрдағанна, ұрдағаны үйлі әрі білбейсін. Жоқ қошақтам да. Чонғуда ұсміне ол өлдекен ай. Десен ар жақтан да бір қатын қоштап қойдыкен. Ашқазанда жәресі бар әлі ұшан үшін өлді. Бұл-бұл дейді мұна ғала, бұл бір ақсақал не өресін еркелет оаттырда, бұл-бұлыңан, сенім бұл-бұлыңан. Шүні жақшы көремді, бұл-бұлыңан ке бір өп қойын бұл-бұлыңан. Десе жанында бір қыз не өресі бар екен, илай баштаттырда, мен илай атасын десе, она да бұл-бұл бар менде, бұл-бұл жоқ, шоға илай атам. Десе қызым патам өрем, дуам өрем, шоғайғанда сенін дағы өп бұл-бұлың бола домин Аллах Акбар. Әм көп ұл бола төресін деген ниетті айтты. Рахмат бұйрыса, чоңайғында әлбетте ниетіңе, мақсатыңа жет, құдай қолдасын, оруа, денсаулықта ол, үйлің өніңді чақыр, келем, ә? Еркекше келем, ұшынша елдің астында атфет. Камераға тарты отады, сөз бердім, үйлің өніңді чақыр, ә? Бекер келем ақшасына, жей үшкен мен раш отук, ә? Музыкант. Сен мен әне, мүгінділі жолы қашам. Майлы рахмат, екі жігітке қол шайып қосыздар. Өмір көрі ұзым болсын, молодец жігіттер. Аяштарға салам айтқыла. Бұл дағы бұйру аса. Айла жоғы әнеке. Иш. Ишті қалды сүйі арманы. Иште қалды сүйі. Пой-пой! Пой-пой!